Perjae lumut piro 6.000 karo sing perja abang. Iya loro. Lumut karo kuwi. Hah? Perja lumut loro 10.000. Ya nanti kita akan mencari lokasi untuk sebagai melepas liarkan burung yang kita beli tadi. Ini lokasinya. Ini di kaki bukit gunung-gunung ya. Di sini banyak pohon jatinya apa? Daunnya habis karena di sini banyak ulat, karena setahun sekali itu ulat jati itu banyak sekali. Ya ini tadi kita beli burung di toko burung perenjak lumut, harganya 5.000 satu, kami beli dua ya. Wah, ini kita akan melepas liarkan supaya mereka bisa hidup bahagia dan juga bisa berkembang biak dengan banyak, melestarikan alam. Ini burungnya, burung perenjak lumut. Nanti kita akan rilis melepas liarkan mereka supaya mereka bisa berkembang biak dan bisa ikut melestarikan alam. Ya, sekarang kita akan melepas liarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Sitok sih. Ngene sampean sih. Yo. Ayo. Sitok ya. Gini. Mari kita lepas. Ya.